Yn y tiwtorial nesaf, rydyn ni'n mynd i edrych ar y botwm Dilyn fi. Cyn i dechrau, gadewch i ni agor tudalen waith newydd. Ffail newydd. Yna, gyntaf, gadewch i ni defnyddio llawysgrif a thynnu llinell fler. Rwan, gadewch i ni dewis cylch. A zoom i mewn. Defnyddio allwedd saethau ar eich cyfrifiadur, hyd nes y bydd naill ai goch neu wyrdd yn ymddangos. A dewiswch yr maint yr hoffech chi arbrofi gyda. Rwan, zoom allan ychydig. Rydym ni rwan yn mynd i defnyddio'r botwm dilynwch fi i ddilyn y llinell fler hon rydym ni wedi chreu. Rwan, gadewch i ni fynd at offer, cliciwch a dilynwch fi. Hofran dros y cylch a clicio. Dechrwch dilyn y llinell goch sydd wedi goleuo tan eich diwedd bwynt. Rwan, rydyn ni'n mynd i edrych ar yr offeryn dilyn fi i greu rhai siapiau gwahanol. Gawn ni weld a allwn ni wneud côn. Yn gyntaf, rydw i'n mynd i gael gylch a thynnu gylch ar y llawr. Rwan, rydyn ni'n mynd i ddod o hyd i'r ganol gyda'r offeryn llinell a pwyntiwch i fyny ar yr uchel las, sydd yn cyfateb i'r cyfeiriad fyny. Tynnu llinell gydag ychydig bach o uwchder. Rwan, rydyn ni'n mynd i dychwelyd y pwynt i ymyl yr gylch. Yna, yn ôl i'r ganol, i greu triongl. Gadewch i ni edrych ar hynny yn 3D. Rwan, gyda'r botwm dilyn fi, fe dylwn ni allu dilyn y siap yr holl ffordd o gwmpas i wneud côn. Gallwn hefyd defnyddio'r cymhwysiad hwn i wneud sffer. Creu cylch ar y llawr a ddod o hyd i'r ganol. Gan defnyddio'r allweddion saith ar eich cyfrifiadur, edrychwch am yr uchel werdd neu goch. Yna, tynnu llinell sydd yn mynd trwy'r canol i fyny ac i lawr. Ac yna dileu hanner y cylch rydych chi wedi greu. Rwan, gallwch chi defnyddio'r teclyn dilyn fi i rapio o ymgylch yr cylch i wneud sffer. Gallwn hefyd wneud siapiau mwy gymhleth gan defnyddio'r dechneg hon. Gwneud cylch ar y llawr. Rwan llinell i creu petrial. Wedyn gallwn dechrau dileu rhywfaint o'r siap gan defnyddio'r teclyn dileu. A dilyn yr un weithdrefn
dilynwch fi i wneud rhai siapiau anarferol. Mae yna un cymhwysiad arall y gallwn ei defnyddio dilynwch fi ar ei gyfer. Os ydym yn gwneud petriol a allwytho gan defnyddio'r bwtwm gwthio athoni, gan defnyddio teclyn mesur i fynd i lawr ychydig sentimetrau, gadewch i ni deipio 5, a wedyn 5 oddi wrth yr ymyl arall, gallwn defnyddio'r teclyn crwn i creu ymyl siamffrog. Dileu 3 chwarter y gylch gan adael siâp chwarter cylch. Rwan, os ydym yn defnyddio'r teclyn dilyn fi, dylem allu rowndio'r ymyl uwchaf yr petriol hwn. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun?